1,44. 1,40. 1,40, цхьамма лахарнаг ву те. Царна тӀехь вай лелийна, кхара вайн тӀехь лелийна. Хьалавале, хӀун ду, ма паника ду, хӀокхара ял чӀогӀачаьрца ловзийта, ловзийта олий, ловзуш, слабачаьрца вообще паника ма яккхийша. Вай текхо бу, текхо ду. Вай хӀун ду, ша текхо, ца текхо бац, ца дезар ас. Со хӀинца цецваьлла оцу медико первый этаж тӀера второй хьалаволча жима комнат чохь со синстийна ву. А, со хьалхара висина, айса. ХӀинца тӀехь аз ву, ву. Бочку я, просто мало. Вайна шаьш. Через бочку перепрыгнул, висина. Прыгнул, я вообще без понятия. А там чем вира. Он гуш так, то. Так, и лаг игры яца. Ас лаха подсад вишин. Хьавеи. Хьавеи. Адамин, Уавесан, дӀавахийна. Вентиляция йолчу юххе тхьов бац а ша болу. Ага. Хо, виъ даш цу тӀехь. Али цхьаъ лазий шуна, цхьаъ а ша вег лазийна те. Хала, ой. Хо, хо, яц, юха сина диц. Шун мижи даха, дах? Вентиляция бошун кишка йолчу лисаш. Чу воху шу сервер. Аве, ано кишка чу сервер, сервер. Аслан. Вес ецан. Валу же вентиляция. Кишка чу вена шун. Уьш депшан бац? Вац, кхоъ бен висан вац. Кху чохь Ӏуьллуш верг-м Ӏуьллуш ву? Медик ва, вац. Мича ву? Вентиляция чохь кхоъ ву. Важа тӀай тӀе ву мехсун. Мясничок боху снайпер ву, вай, тӀай ба ас лодки, лодки слева ступеньки ши. По крайней мере, у него под обстрелом кишка выход, значит, где этот чертила может быть? С гранатой у причала. Вож вентиляция, подсадки, юкъера тхов тӀе, вала, я лахар тхов тӀе, вала. Кишка ара боху шу. Ва, тхов тӀе ву. А, я, кишка чу ван ма ца бо, ты ларья я там. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Охраняйте коды запуска от врага. Так кишка чу, маза хан нас. О, есть там. Я Виктор, где твои, да? Так, нифига. Опять вентиляция, охш. В каком районе? Шун, цхьаъ юкъе тхов тӀе дӀавахи. Мама, цхьаъ курятник чу. Текст тхов бац. А вот давай, чик. Цига цхьа мама. Реснуть на вариант. Мама, вац цига цхьа. Кто я, кто я? Мама, со хьо ву моьттуш, Исмаил. Тей фата, вац цига. Хьо тӀе Ӏуьллуш ву шуна, кондиционер чохь хьалаведуьйту шуна. Лодка тӀехь снайпер. Эй, да, Исмаил, потом дӀакхуьйсур волуш ву. Исмаил, лодка тӀехь чу, тулон, это, цац, тулон. А, цо дина. Реснуть лен, реснуть лен. Реснуть лен, вон. Назад, назад. Вай цӀа хьавола, Аслан. ХӀинца рес ецан. Кхин канал, Аслан, тӀевогӀуш вон, тӀевогӀуш вон, чу веа курятник, Аслан. Шим юкъа чу кхин тӀе ялла ву цхьаъ, Аслан. Кхин тӀе ялла ву усто вал. Ух ты ж. О, ну. А просто дӀаетта хӀу, хӀу етта? Дела ма еттахьара цо просто так. Исма курятник чу мийна йоьллина, цхьамма коралла араваьккхина подвал чу ву, важа первый этаж хьан чу вогӀуш. КӀелахь вон иза буха. Важа вай респа, вон, рагӀу хьалха, вон снайпер, вон, рагӀу хьалха, снайпер. РагӀу буха, хьалха лаьтта вон. Важа коч эс, дӀаведда даун, вад, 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 тӀе вад, тӀе вад. Улай, ма хуьлу, дӀавад, дӀавад, дӀавад. Ӏайнцо. Ур, ах, имцау. А, всё. Хьо ма меллиш воьду, Исма? Коды запуска. Сохраните коды запуска. Раунд начался. А, лакха бо, да, что лакха ма до, не то. Кишка чохь бу шуна. Граната, лазер. Значит, чекай там. Вентиляци тӀехь бу, уьш хези шуна. Цхьаъ юккъера, ой, причалехь цхьаъ ву, вайн граната баьссан. Лиса хьалволуш ву, лиса хьалволуш ву, лиса хьалволуш ву. Хьава ма гар ду, что ли? А. Опять. Вентиляция, уши. Дика тистан ву шуна. Кечвала хьалайохуш ю шуна. А зачем ус лестеш? Иштила. Сохраните коды запуска. Ой, полный, да, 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 Александр, прямой, прямой, я. У вас дом, ма боевой. Гой шуна, цхьаммо бен граната ца кхоьссина. Дика подтянуться ма дина, чу кхуьйсур ю шуна. Я, тоба, цхьа отдельно болчу тӀе хьалабевлла шуна, цу тӀе лимон кхоссийша. Тух, дӀасабевлли, хеза ма яц шуна царна сан. Иштта ара агӀор граната кхоссийша. Юкъа, юкъа базехь бу уьш, дуй, канал чохь ву шиъ уьш. Юкъа. Кишка чу, я? Какой easy. База. Вон и я, вон то. Ох, шом, а. Цхьаъ вентиляци тӀехь ву. Мийна ваьлла цо цига. Лаха, кхо коробка йолча ву. Канал чухула хьалийда йогӀуш ю. Первый этаж хьалайолуш ю чухула агӀор. Кто я? Он за тӀехьа. Команда противника уничтожена. Раунд. Наглость, ё. Охраняйте коды запуска от врага. Раунд начался. Я так понял, 2 и 2 работать не будет, да? Не знаю, не знаю. Два ЭУ хуьйти, я цхьа хьажа. Европейский ю, ас латех ваьлла, цхьа гӀо закрыть, хӀунда аьлла, аьлла. Видимо, наш сервер не поддерживает. На европейский взломано цара, не? Я взломано. Вентиляция тӀехь кхоъ ву, юкъера тхов тӀехь цхьаъ ву. Курятник чохь ву. Ша тӀехьа ву, юкъера тхов тӀехь ву. Ара чу веа. Курятник тӀехь ву, чу веа, йоне да. Цунга бохуш ма аса. Цунна дика туху. Писка чу гӀо. Ща. Амма дӀажла. Так, чухула хьалаволуш цхьаъ ву. Чухула хьалаволуш ву. Чухула хьалаволуш ву. Так. Уже лисаш, лисаш тӀехула хьалаволуш ву, мама. Лисаш тӀехь ву. Ящик йолча. Нормально, вай чухула хьалаволуш ву. Ара ваьлла, лаьтташ ву. Пролом ларъеш. Мы проиграли. Противник уничтожил нашу. Буха, эй, шун буха, гой. Захватите коды запуска. А, хьалаволуш яри. Хьалаволуш, хьалаволуш. Даня, и там кишка чу ихнан сцена, мишта вай ез, мис езари, дукка, чересчур. Естественно, хьалаволуш. Штурмовик справа ву шун ступенька йолча. Кондиционер. Кондиционер, да, цхьа да вац пока. Кишка дуьхьал ведда призраки, нормально. Справа штурмовик ву шун. Чухула хьалаволча ву цхьаъ. Зумкамманчу тӀе валлалц. Первый этаж чухула хьалаволуш ву шун цхьаъ. Вац. Лисаш йолча ву шун, дӀаведда тӀе. Эла, вара хьуна курсо гӀерташ, Рустам. А не треснет он. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Раунд начался. Юха штурмовик дӀахӀоьттина шун справа бетонный ступенька йолча. Да, на тот. А, Black Horse, юха коьрта ма тӀехь герз. Ма вас вуьйцург шун. Динга дерзкий. Ну, я говорю, массарна тӀеуьйтуш ву кхин. Ну? Цунна и чо неӀара хьалха ма иккхари. Цу мичара еттий? Вентиляция тӀехь. Алле, лай. Ца гӀаш вона? Къайла болуш появляться деш. Он как обошёл полностью по кругу? То есть курятник тӀе гӀолани хьал тӀевелар. Жушавик цига дӀавахана вара. Как раз а курятникан хьалхара вег вийри Дауд. Юха а ву шун эца бетонный ступенька йолча. А граната ца юьйцу? Ца юьйцу граната. Ставит question. Хьажа, из вон, главное, из вон. 12-5 чётко. Вожин. Ца вожин. А. Кишка, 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 кишка. О, уьш, уьш, ши, кишка, йолча. Кхица. Кхица. Куле, Алла, ой. Барич. Бияхьар, салхар. Добудьте коды запуска и верните их. Раунд начался. Чулан проскочил, да? Обходить я там. И штурмовик, юха и ступенька йолча, да, да, вон, мама. За ящиками. Да, щелчал, правую ступень щелчал. Гренадёр. Ца юьйжу. Астагфируллах, уже хьан ма веана курятник йолчу. Да, вот этим. Немцаш, и там, цигахь ахча кхоьссина видео там, стекло чухе, и там, молхой кхечи, хӀун деш ду урам, ну, там. Бетонный ступенька йолчу, лиса йолчу а ву шуна висина шиъ. А, и вот. Да, и капсулу, и хӀунда, а улиш кишка юккъе йолца. Даже стеклянный штука и хӀунда и бара. Уьш ара хьуна ца хьожу. Дашун кишкачу. Эй, ваха ма, еда ас аптечка дӀа ма яьккхина. Да, медик ву шуна висна. Шиъ ву уьш. Чё? Первый, да, надо, да, он, да. Раунд выигран. Мила вара оккхуза, хьалха площадке аш вужинаг мила вара? Коды запуска и верните. Раунд начался. Вот и Серж боху. Вот мяснику чересчур. Ас хӀинца ХП луш хенахьа, тӀеведдери. Юкъе хьан тӀе вошина, ас раз герз хьал ма даьккхина, раз выходе тӀе ма хьаьжна юхаведа. Через окно так его ма валитлаш, там ларилаш. Ага, хорошо. Позиция шаьц, лакха, лакха, баз ящику. Мясник дӀа ваьккхина та, дий, здоровый. Мясник асал. Алла, хьацо сун техар. Аккуратно хьа визан. Кишка чу хьавол цхьаъ сих. Мясник, ама мясника гушу. Алама, тварь бы, вахашна. Ух ты, бля, сун гуш ма вац, вож курятник ал тӀе вов са, лепсон. Кишка чу, ала, кишка чу. Враг разбил нашу команду. Мясник, вот это, 17, вот что, я шух, мясник, давай, выпусти. Значит, лоу витарва. Короче, мясник мича волшун, циги лимон что сарю, баз тӀехьа далил, что это, вай. Баз тӀехьа у лиса шолч агоре у мекки. Ты чё, да. Легкие гранаты, что сегодня? Ой, да, вот я, ой. Баз тӀехьа вой. ХӀинца Ӏуьрг долчу вохуш ву шуна. Ӏуьрг долчу вохуш ву шуна, кишка. Ӏуьрг долчу, как бы, хочет он. Алла, сун, бат дӀайо цо. Юха дӀавахи. А ну, со, подсадите. Вона, вона. На один палец подкинь, на один палец подкинь. Алла, ой. Вахту абу. Волокхи. Курятник тӀе веана, курятник, курятник чохь, курятник чохь. Курятник чохь. Ма, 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 ма. Ау, ма е. ДӀадовла. Суна вентиляция вохуш ву. Дуьхьал. Я, мича дахана, да? Аллаху акбар, я вохуш ву. Я ву, Аслан, я, право, я. Враг уничтожил всех. Диабло ву, Диабло ву, ялх вийх цо управление. 9, 10, цул хьалхара 7, 10, ала минус аур. А лехте яцари цо, и хууш. А. Чуьйг бо? Бо. Ха. Честно ты наш. Молодец.